Адамалла, и ша санна долу адам, шена деззарг деза а дезаш, шен синхаамаш, шен бакъонашаллаш, ша санна Дала кхоьллина адам дуйла хаар ю. Кхоччуш адамалла йолчуьнгахь нахе даггара лерам а хир бу. Оцу лерамца гӀиллакх а хир ду даггара, моттаргӀанча йоцуш. МоттаргӀан я яла тарлуш йолчу сане сатесна лелош долчу гӀиллакхел ирча хӀума дац. Уьш кепаш ю, дог лерамах деса а долуш. Уггар хьалха ша шеца харц хилар, ша шена харцлер ду и. Доллу хӀума а хууш, гуш волчу Делах а, шен сих а эхь ца хетар, нах Ӏехо гӀертар, ша шен ца ларар. Стаг ша шеца бакъ хила веза. Даггара а доцуш, шеца цхьана сихьарлонна лелош долу хӀума дика гуш хуьлу адаман, басахь бина такхор санна. Шеца хьалелош долу хӀума даггара доций хууш хилча, даггара дӀалело а дог ца догӀу. Оцунно марзонаш хедайо адамашна юкъера. Марзо а чам ца хуьлу иштта долчу хӀумангахь. ГӀиллакх уггар хьалха даг чохь гуча а даьлла, даг чуьра хьадерг ду, чохь къуьйлуш йолу Ӏалашо кхин а йоцуш. И ду гӀиллакх, бакъдолу гӀиллакх. ЦӀеначу даггара доцу цхьа хӀума гӀиллакх а дац, я дош а дац. Дош доцчух вайга дош дало.